Rimchaksoa ripengrang ia gital vlog-ona. Ia da·o na·simang nikenggipa maia bostuni chanchiengnaba donga. Da·o anga aganatgen. Saobarangde haida unti unti ma·sinaba dongakon, skang gitcham video-rangko nikemingna. Da·o anga on·tisa clue on·atna. Ia nibomo. Iarangko skang nikaha saobarangde angni tariate, maiba mesokatako. Ian angni soap box, local made, handmade. Ge·gni tariachim anga skang video tarimitingo light agre teng·brapani gimin, light-ni teng·aniko on·tisa komiatna aro mikkango nangchakaniko komiatna inemingna anga iako tariachim. Da·ode iade kam ong·jajok aro chondugaani gimin anga iakode galaengjok. Nibomo, iano chips bikaprangko ning·o chipe donna, reflection ka·atna. Ianoba apsan daken taria. Dakemingna da·ode iarangni kamde jongjajok, gital tariskajok ia nibo dal·bate tariaha. Iarangde chona chonachim light bulb rongpraknasan tariaia, a·kol ge·sao. Indiba ia gitalde dal·batjok, ia gimikan ready ong·aijok. Dakemingna mate matchotrangkuja, da·o adita kamrang dongkuenga. Ia plastic gipok, iade plastic, dakemingna iaban carton-nikon taria. Aro iarangkode ia black tape-chi tape tapemingna taria. Dakemingna ia carton, iaban gimikan carton rarasa. Gadang gittam on·a anga iano carton, maiba tokta dake nikaijokmo. Ia plywood-rang gita dake nikaiha. Namen mangrakaba mangraka. Namen tapjok. Dakemingna iano da·o wiring ka·na nanga dongenga. Iani dal·ade badita, iani ro·ade 30, 42 centimeter ong·a iani apal. Ia grogipeng gimikan 42. Dakemingna anga ian pakde ino ge·sanon bulb ronggittamko on·jolna am·enga. Dakemingna kamrang on·tisa baki dongkuenga. Iano ia maiba tapani donga. Reflect ka·na gita. Ia gift-rangko an·ching packing ka·a mo. Uani maibako on·gen ino. Iako on·gen. Ia gift-rangko an·ching taria, pack ka·abomo iachi. Dakemingna ia paksamsa ching·chetgipa donga. Ia ching·chetgipako iano tapskagnok ian dakemo. Jedakode iano light teng·on iani reflection-ara uchi uchi tangbilbatgen. Uni gimin anga iako ino jakkalgen. Ia pakbrion, paksa, pakgni, pakgittam, pakbrion jakkalgen. Dakemingna da·o iachi wiring dongenga. Wiring-ko matchotahode, iano tapmanahode ong·aigenok. Na·simangba je jemangan dakerang anggita dake tarigipa video-rang ong·ode na·simangba tarina man·genmo. An·tangtangni nanga gita. Maina soap box mansako breode, bilongen dam raka, hajal bata. Uarangara mikkango nangchakemna mikkang ching·chetarangko control ka·na man·a. Uni gimin ia dakgiparangko videographer-rangde ba photographer-rangde jakkala. Ia size-ko bilongen dal·kaljok size-de. TV, skangni TV dake nikaijok. Skangode dakgipa TV dongamo ki·sang ro·chokgipa. Yes. Namen nibo iade gimikan carton rarasa gadang gittam on·a ino plywood dakeba nikaijok. Mangraka haide. Dakemingna ino stand maibana tapna nanggen. Inode ong·aignok. Iachi da·o iano wiring ka·eming iako cover ka·na nanggen. Uni ja·mande switch-rangko on·manahode bas ong·aignok. Iako jakkaljani a·selde ian bilongen chona, unbaksana tekna man·dike nika anga an·tang asolde iako anga pangna jolna inemingna pangkame tarija, maina tarrangchisa kadipipemingna anga jakkalaia iakode. Uni gimin da·o iako on·tisa ru·utkale jakkalna inemingna namkale tariaba tarijok. Bimangkoba nitokale nikjok. Square type-o tariaia gimikkon. 42, 42, 42 gimikchin. Nade matchotahode, on·tisa light-ni bidingode namkale. Da·oba beben namde namaia iachiban. Indiba on·tisa namkale, altu kal·e. Iakora okrurana, tekrurana nangani gimin man·dike nikjok. Ra, ong·aignok, dakemingna mitela. Video-ko inon donainaha, iko kan·dike mesokatasan ong·aia.